Live update. Apia ia. Hallelujah. Praise God. Hallelujah, Jesus. Viia le Atua. Hallelujah, hallelujah. Hosanna, Hosanna. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hosanna, Hosanna. Viia le Atua nei vaega o le afiafi. Afiafi matagofie, ia afiafi foi o lo o i ai le taimi e maligi ai timuga i totonu o si o matou atunuu o Samoa. Ia foi le taimi e vaai atu ai foi ua oso mai le la. Ia o suiga lava na o le tau o lo o i ai Samoa i le taimi lenei. Amene. Taimi e matagi ai, e i ai foi taimi e timu ai, e i ai foi le taimi e vaai ai le mata o le la, fuafuaga a le Atua, mea uma na ia faia. Ia e leai lava se tasi e a e fia poto i galuega mana a le Atua, e pule lava le Atua. A o ia e ou mea uma, o le Atua soifua, o le Atua o lo o faapea ona ia leoleo i lou soifua, ia aemaise foi malutia foi lou ola vaivai i ona aao alofa. Ia o le viiga e foi i le Atua nei vaega o le afiafi. Faafetaia le alofa o le Atua, taitai mai lo outou soifua. Ia e le gata foi lea, ia o le ola vaivai o le auauna nei vaega o le afiafi. Faafo'i ai pea le viiga i le Atua, o le Atua e ou mea uma. Ia faatalofa atu i si o tatou aiga, le Tino Keriso nei vaega o le afiafi. Faatalofa atu i le tatou faatonu le susuga ia Bretta le le gata foi lea ia o le paia ma le mamalu, sui susuga i faafeagaiga, le gata foi lea o faletua, ia le gata foi lea o uo ma paaga nei polokalame faapea ona tatou mafuta ai i luga o upega tafailagi. Ia e leai lava se failoto a pule lava le Atua ia i ana taimi, aemaise foi o le foafoaga foi a le Atua i lou soifua, ia aemaise o lou ola a o tatou i ai la lenei vaega o le afiafi i le tatou polokalame a o le testimony hour. Amene. A testimony hour. Amene. Mea e tutupu le soifuaga ma le olaga o le tagata. Talitonu foi la au ia a a le tutupu ni mea i le olaga o le i le soifua ma le olaga o le tagata, e le mafai ona ia iloa le tulaga ma le valaauina foi o lona soifua e le Atua. Le olaga ma le soifuaga o lo o tatou o galulue ai ma tatou ola ai, a, ma e soifua ai. E tele lava tagata e le o talitonuina e i ai se valaauina o lona soifua. Ae galo ia te oe ma au, a o tatou, o le palealii o galuega a le Atua, na faia i tatou e le Atua, e i ai le galuega, a, e i ai le galuega e te aoga ai, e i ai foi le galuega ou te aoga ai. E i ai le polokalame a le Atua e faaaoga ai lou soifua, ia aemaise foi le feliuaina foi o le olaga o le tagata. O tatou lava ia, a, tatou ia ua na o ni meafaigaluega. Tatou lava ia ua na o ni meafaigaluega. Amene. Ae tatou te taula le tatou vaai i le Atua, fuafuaga ma polokalame a le Atua i lou soifua aemaise o lou tagata. A, e leai lava se se sili, e leai foi se se tu ma tetee atu. A, pule a le Atua i lou soifua ma lou ola. O le mea lena tatou te faafetai ai i le Atua i fuafuaga a le Atua i o tatou tagata. Na fuafua ma plan e le Atua lou soifua ma lou olaga ina ia manuia. A, e le i faia tatou e le Atua ina ia faapea ona tatou ola faasamasamanoa, pe ola foi faa, a, pe tatou te ola foi i lenei lalolagi e le, e le, a, e leai so tatou taunuuga ma so tatou faamoemoe o lo o tatou faamoemoe i ai, a. Ke iloa e lau vaavaai i le Atua ma le plan a le Atua i lou soifua ma lou olaga, a. E tago le Atua e mimilo lo tatou ola, olaga leaga, a, ina ia avea i tatou ma atalii ma fafine, a, ina ia avea i tatou e fai mo ona atalii ma ona fafine. Po o le a le ituaiga olaga o lo o e soifua ma ou ola ai, le faapea tatou ia o le sao lea o le soifuaga ma le olaga, a. Ae ke iloa e le o moe le Atua, a, e le o moe le Atua. O lo o gaioi pea, a, fai mai, o lo o i mea uma lava fofoga o le Atua, o a mea uma tatou te i ai, o a mea uma tatou te faia, aua ne i galo ia te i tatou, a, o lo o i ai le Atua. Ae ke iloa ʻoe, o le sisila a le Atua o lo o silasila ia te oe ma au, a, e sisila mai totonu o lona, o lona fatu, o lona loto e alofa, a, e alofa ia te oe, e alofa ia te au. Aua ne i olopalaina le soifua auauna o le tagata lava ia, a. Ae manao le Atua e faatulai mai oe, faatulai mai foi lou tagata, ina ia avea oe o le tagata e aoga mo le feau a le Atua ma le galuega a le Atua. faletua, a. Aua e lagi kākou faapalapala, a. Ae kākou kepa kaulaʻi, po o le a se plan a le Atua ua tuu atu ia te oe, pe itiiti pe tele, a, faamaoni ai i ngā mea. Faamaoni i le valaauina na ua valaauina ai oe e le Atua, a. Ua tuuina mai la i luga o le tatou polokalame nei vaega o le afiafi, a. Le tala lea ia i le tamaloa lea o Paulo, a. O Saulo, a, le na na liua o Saulo avea loa mai ma Paulo, a, ia. O lea la te, te, le galuega la lea 22, a. Amen. A tatou faitau nei i le tala lenei ia Saulo, a, le ina ua avea o, o le tagata lenei o Saulo o se tagata matautia i totonu o le upu a le Atua, o se tagata e faasauā i Kerisiano, o se tagata e, a, e faaoloatau i, i, a, i le, i, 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 i le fanau a le Atua. Fai mai e finau ana ia i alu e fasioki i latou o lo o faapea ona auauna i le Atua ma tapuai i le Atua. A, fai mai o le mea lena na maua ai le tamaloa lenei o, a, le, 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 le tamaloa lenei o Paulo. E ilikaka e faalogo i tala iā Iesu Keriso. E, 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 e inoino, a, e inoino i tagata e tapuai i le Atua, e inoino i le tagata e, a, e faasaga i le Atua, le, a, le taulai i le Atua lona soifua ma lona olaga galue. Amene, a. Ua le fai mai, na finau ai ina ia alu i o i, a, i Tamaseko, e alu e saisai mai tagata la i, la i fea, la i, la i, la i Tamaseko, a. A ua vaai la le faataatiaga o le ata ma le polokalame o le soifua o, a, i le soifua o, i le soifua o le tagata lenei o Paulo, a. Amene. A ua vaai i le soifuaga ma le, ma le faataatiaga o le polokalame i le tagata lenei o Paulo, a, e faapena uma plan a le Atua ia te oe ma au. Amene. E le i nofonofo foi e alu e te, e te galue i le galuega a le Atua. Amen. Hallelujah. Mention comments. Amen. Slogan. E le i nofonofo foi, a, e le i nofonofo foi tatou o e faaaoga tatou, a, le soifua ma le, ma lou ola. Amen. Leaga na i ai le mea na, na, na tupu i lou soifua. E i ai foi le mea na, a, na amata e le Atua ia te oe, e faapea ona e alu e a, faatino le galuega po o le plan a le Atua i lou soifua. E manaia ia o lou soifua ae faaaogaina mo le Atua. A, manaia ia le soifua o le tagata ae na te iloa lona valaauina, na te iloa foi lona, a, lana, na te iloa foi lana galuega e faatino. Amen. Mea na ou suesue ia le upu a le Atua, o kau ai loa tamaloa nei o Saulo a, a ou vaavaai nei i le ata o Saulo, o le ata uma o tatou olaga sa i ai. O le tagata fouvale, o le tagata e, e ita i, a, e ita e vaai atu i tagata la e o i le lotu, tagata e tatalo, a, a vaai atu i le tagata la e tatalo, kiga le loto e manao e alu e fai se mea ina ia faapea ona aumai ai tagata na e ave falepuipui, pe fasioti po o le a le ituaiga mea e manao ai. Le olaga sa ola ai lenei ituaiga tagata o, a, lenei tagata o Saulo, a o avea ma Saulo, a. Ia le tamaloa lenei o Paulo. Fai mai e, fai mai e, mai uso e ma tama faafofoga mai ia i lau tali atu i o outou luma, a. Ua faalogo mai i latou ia te ia o tautala atu ia te i latou i le gagana Eperu, ona atili ai lea ona faalologo i latou, ona fai atu ai lea o ia, a. A o tautala atu le tamaloa, a, o le tamaloa lenei o Saulo i tagata. I totonu o a mei o le gagana Eperu. E lagona e latou le gagana Eperu, ia o le gagana la e gagana ai tagata o le Atua, a tagata Eperu. Ae fai mai la le fuaiupuga e 4, ae mai, sa ou faasauā i le ala lenei ina ia oti i latou sa ou saisaia ma tuuina atu i latou sa ou saisaia ma tuuina atu i le falepuipui tane atoa ma fafine. E molimau le Ositaulaga Sili ma toeaiina uma i nei mea, sa ou maua mai ai foi tusi i le auuso, ma ou alu a atu i Tamaseko e saisai e o i ai, ma taetae mai i latou i Yerusalema ina ia faasalaina. A, e faasauā le tagata lenei o, o, o Saulo. E matuai ilikaka Saulo ia uiga, kama foi nei uka faalogo e foi i le taimi nei a, sauaina mai o Sauaina mai o nai misionare o lo o faapea ona talai i so o se tafa o le lalolagi. A, e le mananao tagata ina ia aliali le suafa o Iesu, ae mananao e aliali o latou a, o latou tagata foi. A, e le mananao ina ia aliali tagata ia, ia, ia le, le, le suafa o Iesu, ae mananao lava latou ina ia Popular lakou ia, a, lakou o tagata sauā, o lakou o tagata e le mananao e. Ae galo le tagata, a, e ese le plan a le tagata ia lona soifua, ese le plan a le Atua i le tagata. Amen. A, ae ke iloa la oe, ia ma e mau lava le taimi, a ka tilotilo la ka ita ia i le saua le tagata nei o Paulo, a, o Saulo. A e le i Paulo lena, le tau talanoa le sua, a, le igoa o le, o Saulo le taimi saua ma le taimi leaga o le tagata nei o Saulo. Na gaugau ai lava e alu ia, ia, a, malaga atu i Tamaseko e, e alu e saisai mai tagata la e i o i Tamaseko. Ae fai mai, o le tagata lenei o Saulo, a, o le tagata, o Saulo, o le tagata Iutaia lava. Ae ese le mea na soifua ai, a, ia, o le tagata Iutaia le tagata nei fai mai na, o le Iutaia na fanau i Taso i Kilikia. A o le aai lenei o Ierusalema na ou tupu ae ai, sa aoaoina ai au i le aoga a le ka, a, Kamalielu. I le faamatalaga sao o le Tulafono a o, ta, a o tatou, a o tatou tamā. A, e se foi le ituaiga life foi sa ola ai foi ia tamāloa o Saulo ia. Pe a ka tilotilo atu i ai, a, o le uiga o lau tala na ou tago ai au mai Saulo, o se faataitaiga, a, i o tatou tagata. E le i nofonofo tatou o tatou faaaoga, e o ai na iluilu kalukalu e faaaoga ai na soifua o, a, o oe e te auauna i le Atua. O au foi ma lou olaga, o ai na iluilu kalukalu, ou te i ai i totonu o le faaolataga a le Atua, a, ou te auauna i lalo o se, a, o le, ou te auauna i le, i le galuega a le Atua, a, i lalo foi o faamalu o auauna ma lou galulue i, a, i, i punavai taitasi. O faapea la o lou loto, E pea uma lava le mea na oo ia te au foi ia. A, a na le tago le Atua i lou loto, a na le pai le Atua i lou tagata, a, a na ou le malamalama foi, amene, a, ailoga e, ailoga o taimi nei o ka faasoa atu ai i luga o lenei polokalame, po o se taimi foi lenei e faaaoga ai lou olaga, a, taimi nei po o fea la e pekopeko solo ai ma, a ea. Ae faafetai i le Atua i le suiga o le soifua ma le olaga o le tagata, a, e sui e le Atua. Amene, a. E mafai ona sui e le Atua lou soifua ma lou olaga. Ke iloa e, ia, ia te au lava ia, e fiafia ia o le Atua i le tagata ae maualalo le loto. E fiafia foi le Atua i le tagata ae maualuga le loto. A ea, ona e mafai e le Atua ona ia suia. A, nofo mafaufau foi, o lou olaga foi i totonu o le matou aiga, a, e le matuai e faalii foi ia ia sina, a, i faasina uiga le faalii, e ta te i ai isi taimi foi pei ta te tau sosopo ai, isi taimi ta te tau Ae faafetai lou loto i le Atua, a, e o ka faamaulalo i le Atua ma ka vaavaai i le Atua ma le olaga ma le soifuaga e ala i le upu a le Atua o lo o laugaina e auauna, a, na finau ai loa le loto ina ia faapea ona, a, ae na finau ai loa le loto ina ia faapea ona ka, ona tatago e fai le upu a le Atua le lauga i le faifeau. A na ou le faamaulalo foi lou loto ma ou faalogologo i le upu a le Atua, a, se manu ailoga o, o se taimi nei la e ta te, a, ta te saoloto ai ma ka fiafia ai, aua o lau au lava molimau i lenei vaega o le afiafi, a. Ou te le iloa pe o afea e alu ese ai le olioli o le Alii i totonu o le loto. So o se tagata lava ua alofaina e le Atua, so o se tagata, so o se tagata lava e oo i ai le calling a le Atua i lona soifua, a, e le misi lava ma le olioli i le Alii. O a foi mea e tupu i le olaga ma le soifuaga, a, e olioli lava ia. Amene, a. E olioli aga ia, okay, e faapena foi le tagata lenei o Saulo. Amene, a. E matautia le loto na auauna ai Solo, ia, ia Saulo, a, ia Saulo. E matautia le olaga na auauna ai le tagata nei o Saulo, a. Pe a tatou vaavaai la talofa lava, my beauty, a Jolamia, viia le Alii. A tatou tilotilo i ai ma tatou vaavaai i ai i le soifuaga o Saulo, o se tagata sauā, o se tagata ua toto lima, a. Ae ke iloa ʻoe, mai le gā sauā, mai le gā foi, a, olaga leaga na ola ai Saulo. Ae tatou tilotilo lelei lava la, a, i le galuega na e 26 o lona fuaiupu e 12. Amene, a. 26 o lona fuaiupu e 12. Amen. Aleluia. Lo lima. Ae tatou tilotilo la lona fuaiupu na e 22. Se tatou vaavaai lava i ai, a. Galuega e 26, fuaiupu 12, 18. Amene, 12, 18. Fai mai o lenei na ou alu atu ai i Tamaseko ma le pule ma le upu mai o se taulaga sili. A, ua foi le gā le faatonu fai mai e aumai ni tusi se i alu ai e alu e a. E alu e saisai mai tagata i Tamaseko. E alu e aumai, o la e i ai le loko, e matuai kiga le loko pe a fai o tagata la e tapuai mai le Atua. Tagata la e vaavaai atu la e vivii i le Atua ma tatalo atu i le Atua. E kiga ai le loko o le tagata lenei o Saulo. A, pau le mea lea i le loto o Saulo, a, o le matuai faaumakia uma o tagata nei auauna i le Atua. Nga la ia nga, nga la ia nga kuluga e alu i Tamaseko, a, mai o lea na ou alu atu ai i Tamaseko ma le pule ma le upu mai o se taulaga sili. A o ia e oga le manaoga, a, ina ia tusi se tusi, ma ia alu e momoli aku i o i Tamaseko, ina ia taitai, a, ina ia faatagata o tauaina le, a, ia tagata o lo o auauna i le Atua. Amene. A, o ka se leaga o nei mea e faufau i tagata, a, leaga i o ka ke loi, afai o le tulaga lea le, a, Ae mea ia, po o le a le saua o le tagata, po o le a le agasala o le tagata, po o le a le matuai ooooga e oo i ai le soifuaga o le tagata ma lona a, ma lou foi olaga, me e le o tuuaunoaina ai le Atua. Amen. A, vaavaai ai, fai mea e alu e fasioki mai tagata o lo o faapea ona latou saisai. A, sasa mai ma faasauaina tagata la e auauna i le Atua, a, ae ke iloa oe le Atua. Ua ka iloa e ka ike faapea, e, e sao lava le upu a le Atua, a. E le o le tagata o le tiapolo. E le o le, e le o le tagata o le tiapolo la e alu e taumafai e faaleaga le, a, faaleaga le fanau a le Atua. A la e fai mai, a, o lea na ou alu ai i Tamaseko ma le pule, ma le upu mai o se taulaga sili. O le tutonu o le la, o le tutonu o le la, o le tutonu o le la, tupue, na ou vaaia ai le ala i le malamalama mai le lagi, e sili atu lona susulu i lo le la. Ua susulu faataaliolio mai ia te au, ma la matou aumalaga. A, o lea ua vaai le faaaliga. Amene. A, o lea ua kilokilo le faaaliga. O lea ua ua kilokilo aku. A, o lea fai mai, o le tutonu o le la, le tupue, na ou vaaia ai le ala le malamalama mai le lagi, e sili atu lona susulu i lo le la. Ke iloa e a oe na tago le Atua e pai ia te oe, a, po o le a le leaga o tatou olaga, po o le a le ituaiga paʻu a paʻu ai o tatou tagata mai le agasala, a. Ae fai mai e a, e toe tago lava le Atua koe a, e lifi mai oe i luga. Amen, a. E toe tago atu lava le ao o le Atua koe aumai oe i luga. Aisea? Leaga foi o le Atua o lana polokalame ma ana fuafuaga o lo o i ai i luga o lou soifua, a, aemaise o lou tagata. La e manao le Atua ina ia toe a, faatulai mai, afai e toa le tagata nei o ai, o Saulo i le, i le, i le lalolagi, a, tatau foi ina toa le tagata lenei o Saulo, a, pe a ia, a, pe a ia tago atu e feliuaina lona soifua, ma ave a, e avea mai o ia o se tagata, a, e tau mo le Atua. A, i vaai e le faaaogaina o tagata, o tagata matuai maemaea le latou feika, a. E le vaai le Atua i le agasala o le tagata, e le vaai le Atua i le tuanai, e le vaai le Atua i lau amio leaga, a. Ae manao le Atua e, a, e, faafetai ai le Atua e tuuavanoa. E oo foi ia au ia, a, kele foi mea leaga na ou tago fai, kele foi mea leaga tutupu i lau au savaliga, a. Ae ou te faafetai i le Atua i le faaaogaina o tatou tagata. E le silasila le Atua i o tatou tagata ma o tatou leaga ma o tatou faafitauli ma o tatou a. Ae fai mai e tago lava le Atua lifi mai oe i luga. Aisea? Leaga foi o lo o i ai le polokalame a le Atua ia te i tatou. Na fai tatou e le Atua ina ia tatou, ina ia e soifua ma ou ola manuia. A, faamanuiaga a le Atua. Ae paga lea, a, ua fai si tatou, ua fai foi si tatou lotoa foi, a, ua fai foi si tatou lotoa, ua fai foi si tatou, a, Manao a oe, o oe a, a, o a'u a, o a'u a, e sili a a'u, e sili a a'u, e malosi atu a'u, a. Faapena se lagona nofo ma le tagata lenei o Paulo, a. Ae fai mai la le le fuaiupuga e, a, fai mai la le galuega na e 22, a lona fuaiupu 14, Sa ou faasauā i le ala lenei ina ia oti i latou sa ou saisaiina ma tuuina atu i le falepuipui tane atoa ma fafine, a. E molimau lea o se taulaga sili ma toeaiina uma i nei mea, sa ou maua mai ai foi tusi i le au uso, ma ou alu a atu ai i Tamaseko e saisai e o i ai. A lea tatou te tilotilo atu lona fuaiupu la le ono, a ou malaga atu, a. Amen, a. Oka le Atua i le alofa. Fai mai a o malaga atu e latou e faataunuu lona manaoga na ia alu ai e manaomia ma safesiligia ma manao e a e saisai mai tagata o le Atua e aumai ina ia faasala a e alu i Tamaseko. Ae fai mai o le agai atu lea na alu atu ma lona loto fefeke ma lona loto matautia ma lona maemaea a. Ae fai mai e ana taia ai i ina ai e le Atua a. Mai taia ai i ina e le Atua le malamalama ua tilotilo atu ua sili atu le malamalama lea ua la faafesagai nai lo le a susulu o le la. Amene. E matautia fuafuaga a le Atua i o tatou tagata. E matautia foi le alofa o le Atua i o tatou tagata. Po o le a le tatou aai tui i le Atua, a, e le mafai lava ona tago le Atua e a, e tuu taua seia fai o tatou loto. A, ke lua, e manaia ia o lou faalogo. A lelei lou faalogo, a, a lelei lau faalogo ma e, a, o le a le mea ua tuuina e le Atua i lou loto? Usitai loa. A, mea o faafetai e lenei tagata o Saulo. A, ina ua liua la le tagata nei o Saulo e avea ma Paulo. A, sui ai loa ma le igoa o le tamaloa o Paulo. O ia o se tagata, o se o ia o se tagata auauna a avea ma aposetolo. Sau a le sauā i le Ekalesia i le Atua, sau ai lona maemaea, sau ai lona Saulo tuai sa i ai, a liliu ai le Atua Saulo e avea ma Paulo, sui loa foi ma le savaliga, sui loa foi ma le a, ma le, le, ma le move e move ai ai, tamaloa lenei o Saulo, o Paulo, a. O le Paulo fou lava e le o se Paulo tuai. Amene. E le i toe faatamala foi Paulo ina ua ia, ina ua tago i ai le Atua i lona, i lona loto. A, ua le fai mai na taia o ia i le malamalama ua palasi i lalo. A o le mea la ke ofo e fai mai, a, e palalasi uma i lalo le aumalaga ma Paulo, ma Saulo, a. Ae fai mai Paulo, e le lagona uma e tagata a o fetalai le Atua ia te ia. A ia, fai mai Saulo, Saulo e ua e sauā mai aisea ia te au? A, e viia le Atua, a, o ka se Atua, a ka mafaufau i le natura o le Atua i o tatou tagata. E oso ai lava pe a, pe maligi o ta loimata e vaivai lo ta loto, e tau maligiligi o loimata, e leai se upu faapea a. La, ngā tagata la e faamalokia a lona loto na te le lagona. A, le galuega alofa a le Atua i lona soifua ma lou ola, a. Fai mai ia, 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 mai, ona ou paʻū lea i le eleele, ma ua ou faalogo atu i le siufofoga o lo o faapea mai, Saulo, Saulo e, ua e sauā mai e aisea ia te au? Faauka le, a, e fai a le Atua, ae koe, ae koe saunoa le, a, ae koe fetalai le Atua. Aisea ua e koe sauā ia te au? A, Saulo, aisea ua e sauā mai ai? A le sauā lea o Saulo ua alu ai, ua manao e fasioki, a, tagata o le Atua, ua alu e fasi, manao e saisai mai ai, a, tagata o le Ekalesia, aumai ina ia faasala ma faafalepuipui. Ia ui se tagata o faaoo i ai Saulo le oti, a. Ae fai mai ea, e le i tuaunoaina e le Atua le tagata. Amene. E le i tuaunoaina e le Atua le soifua o Paulo, o Saulo, a, o Paulo, o Saulo, o Paulo. Talanoa ia iā Paulo, a. Ko koe talanoa foi iā Saulo, leaga tele le olaga o Saulo, a. Mai Saulo, Saulo e, ua e sauā mai aisea ia te au, ona ou tali atu ai lea, Le Alii e, o ai ea oe? A. Fesili a le tagata o la ua, ua ia lagonaina, a. O le fesili a le tagata ua makuai sau i lalo i lona maemaea ma lona, ma lona lotoa ma lona agaga faamaualuga, na ia alu, na alu ma lona manatu faapea, ui na lou laku a kaka mai, na laku a, na laku a kaka mai, fusifusi ma, a, ma mea lea i luga o, a, a vaavaai ai mo mea, saisai ma gogo, ia sau lava lea ma kosokoso mai le, a, ia tagata o le Atua, tagata o le Ekalesia, a. Ese se mea na alu ma Saulo, ae ina ua tago le Atua i le loto o Saulo, a, ina ua pai le Atua i le loto o le tagata, sui atoa lava le a, a, maemaea, ae fai mai a, ua e sau i lalo, a, come down, ua e alu i lalo, a, ua alu i lalo mai le loto maulalo, fai mai, a, fai mai, fai mai Saulo, mai, ona ou tali atu ai lea le alii e, O ai ea oe? A. O ai ea oe? Amene. A. La i ai le kau a Saulo po. A fika ku fesili a Saulo a. Faapea Saulo ia se iku. Pei o le tele o tagata ia e o fai mai. Ei, ngo vaai, ka vaai aku au, ai lele ifo. Se se ngole mai, mai mai Saulo a, mai mai Paulo. Le Alii e, o ai oe? A, o la e fesili Saulo, o la e fia malamalama Paulo, a, po o le a lenei mea malamalama ua ia vaai ai, a, ae fai mai le fesili a le Atua, fai mai le tala, a, le, fai mai le tala a le Atua ia Saulo, aisea ua e sauā mai ia te au, a, le fesili a le tagata la e i ai i totonu e afiafia i le alofa, a, Aisea ua e sauā ia te au Saulo? O le a lau agasala, o le a se mea ua ou faia ia te oe, ua e maemaea ai lava i ou tagata, a, i lau fanau? A, le tautala mai, tautala, le tautala ia tatou, a, fanau a le Atua, tatou. O le faataitaiga ma se ata faasolo i le mafaufau, pe a tilotilo le sauā o lenei tagata o Saulo. E le o se tagata lelei le olaga o Saulo na amata mai ai, e sao. O ke ioeina, leaga e tutusa pau uma au ma Saulo, a, tatou uma e le i faapea na e soifua mai loa ma e ola, na e, na e soifua mai loa ma ou ola mai. Lelei loa tatou olaga, a, leai, tele ia o faafitauli na tatou savavali ai. E le gata i lou pepelo, e le gata i lou pepeloga o nai toe, na, a, o kai tatou matua, tele mea sese mea e alu ai, ae sau pepelo o fea na alu i ai, a. Ia e le gata foi lena, ia, o le agaga o le faamaualuga, o le agaga, e tele lava agaga na tatou, a, na tatou i ai. Ae fai mai, aisea ua e faasauā ai, a? Aisea ea le mea ua e faasauā ai Saulo ia te au? Aisea, a, aisea Saulo? Ae mai ia Saulo, a o ai oe? O le fesili a Saulo, a, mo le tagata la e fesili. Leaga o le tagata na, o le tagata na matuai malosi le loto, o le tagata foi na sauā, o le tagata e leai se isi e fefe ai, a, e leai ma se isi e lavelavea ai le lima o Saulo leaga fai mai o le matuai sauā, talaiga, a, o le talaaga o le olaga o le tagata lenei o Saulo, a. Pei o lea e ave le tatou mataupu ona o le tatou a, o mea tutupu i le soifuaga ma le olaga. Amene. Na fesuiaina ai loa lea e le Atua le soifua o le tagata, a, avea loa oe ma, a, avea loa lea ia lea o Saulo ma Paulo, a, avea loa lea ia lea o Saulo, ua le toe Saulo, a, a ua sui loa ma le igoa, ma le igoa o le tamaloa o Saulo, ua avea loa ma Paulo, a. A, ka, ka, kile, o ka, fai mai le Atua iā Saulo, ae fai mai Saulo, o ai ea oe, a, ae mai, ona ou tali atu ai lea i le Alii, o ai ea oe, a, ua fetalai mai ʻo ia ia te au, o au ʻo Iesu le Nasareta, ua e sauā mai ai, a, ae a tatou tilotilo ma tatou fuafua atu i le mea na, a, i le nuu na soifua ma, na, na ola mai ai le tagata nei, e pei ona soifua mai ai ia Saulo, a, mai o ia o le Iutaia. Amen. A, o ia o le Iutaia, o ia o le tagata o le, a, o le nuu o le Atua. O le tagata foi o la e tatau ona malamalama, a, i tulaga ma mea uma o lo o i ai ia le, le nuu, a. O ia o le tagata Iutaia, e leai se mea la ala e fua na faasauā i tagata. A uiga, o tagata la nei, a. Tiga na latou iloa le finagalo o le Atua. A o tama la ia e matua kekeʻe a, a. E leai se asiasiga ma le tagata foi lea ua ua alu, ua alu i le lotu, ua malamalama i le Atua. Ae le fia alu i se lotu i se Aso Sa. Ua le fia alu i se lotu i le Aso Sa, a. Ae ta loa le taimi o le faigaluega, vave o le tu i luga e alu e, a, e tau le fagoa i le taimi o, a, feakuai foi. Tau le fagoa i le taimi o galuega, ae tau fafagu i le taimi o le Aso Sa. Ae tau fafagu i le taimi o le Aso Sa, a. Tama la ia o ke iloa po o le ituaiga olaga na soifua ai ia, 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 tagata nei o Saulo, a. E kau le fagua i le taimi e alu ai le, e alu le, a, e kau le fagua i le taimi e alu ai le faigaluega, a. Ae a oo i Aso Sa, ta te fiu e fafagu e alu, a, e nofo i luga e sauni le lotu, a. Pe a ka tilotilo e ituaiga tagata nei i Saulo. A fai mai ia, Tai ai Iesu i le malamalama i Tamaseko, le auala e ala i Tamaseko. A o le mea la e fai mai ai, a, o lea toaulu uma ia, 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 ia Saulo ma tagata na latou malaga, ia Paulo, a, Saulo. Ae le o iloa e tagata o la e a, a, o la e talanoa Saulo, e le o lagona e tagata le mea lea, a, le fekaiai ma Saulo, la e fai mai Saulo, e leai ma se isi na te iloa le tala le fetalai a le Atua iā ia, ma la talanoaga la e fai ma le Atua. Na o Saulo lava lea e malamalama i le mea lea e tupu, a, na o Saulo lava lea e malamalama i le mea lea e tupu, fai mai, ua, ua kai e le Atua le malamalama. O le naunautaiga, a pe a ta tilotilo foi i ai, a, po o fea mea i ai tagata o le Atua ma le fanau o le Atua, ke iloa oe, a, o la e siomia e le Atua lana fanau. O le mea foi la lena ta te fiafia ai lava ta te fealuai ma ta tatalo ma ta, a, leaga o tatou e le faapea seiloga e fai lotu e tatalo, seiloga foi e te alu i falesa faatoa e tatalo. Solo foi ke alu, e leai, e oo ai lou alu i lau taavale, e te tatalo i lau taavale. E koe ke mafuka ai lou Atua, a. O fea se mea pe ke vele vao, pe ke sasa vao, pe fai lou maumaga, po o fea lava po o kokogo le ofisa o lo o e galue ai, kogo Matagaluega taitasi o lo o tatou, a, o lo o galulue ai, a, o oe o le afafine ma le atalii o le Atua. E moi lava tatou te, a, ae le mafai ona aveesea le Atua i, a, i, i, i o tatou, i o tatou loto. Amen. E le mafai ka taukalatala, viia oe Tama, viia oe Tama, faafetai lenei aso, faafetai lenei aso, a. O loka loko faafetai foi ngai le Atua, a, faafetai lenei aso Tama. Nei foi ua oo mai lenei vaega o ka o amata ai polokalame, mai lava le taeao sa ka sailiili ai ma ka tilotilo atu foi, a, i lau upu lenei taeao, aua foi se upu, aua foi le shareina o lou finagalo i le, a, i luga o le polokalame, a. E ta te fiafia ka ita i le Atua, e ta te olioli lava lo ta loto i le Atua, sailiili atu. E le faapea la ona te saili o se, a, ae ta te manao ina ia continue pea le soifua auauna i le Atua ma le talitonuga i le Atua, e leai se mea e faigata ai i le Atua. Po o le a le leaga o tatou olaga, po o le a le leaga o, a, o tatou amioga, ke iloa oe, a, o la e onosai le Atua. O la e lava e onosai le Atua, o lo o sisila le Atua i mea uma tatou te i ai, o lo o sisila le Atua i, a, i tatou tagata po o, ia pe tatou te faia lava le amio leaga, a, e kulikuliloa tatou e le Atua, e manao le Atua ina ia, ina ia tatou foi mai le Salamo. Amene, a. Tatou foi atu i le Salamo. Amene. E le faapea na manao loa le Atua vaai atu ua leaga tatou olaga, fai, fai loa le faaiuga a le Atua i le tagata. A, vai a Saulo. Onosai, faapalepale, e i ai le taimi. A, mai gana taia le taga o, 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 o Saulo le malamalama o le Atua i le ala i Tamaseko, fetalai ma le Atua, a Saulo, aisea ua e sauā ia te au? O le a, aua o tala faapena, pei o tatou. O le a la ka mea na fai ia oe ua ala ai fofoga e ika mai, a? Nga o le a, le a se agasala ua ou faia ia te oe? Faapena uma le fesili a le Atua, Saulo, aisea ua e sauā mai ai? Aisea ua e sauā ai Saulo? O le a se mea, a? O le a se mea leaga ua faia e le Atua iā Saulo? E leai se mea, a? Ae ona o le maemaea o Saulo, na ia alu ai lava e manao e a? E aumai le a? Le aumai le ekalesia, aumai le tino, a, tagata le fanau a le Atua. E mai saisaia ma mei faasala. Ae mai gana kai a le tamaloa fai mai, ona tali atu ai le Alii, o ai ea oe a o fetalai mai oe ia te au, o au o Iesu le Nasareta, ua e sauā ai. Na vaaia i latou o e sa faatasi ma ma au le malamalama, ae le i lagona e latou le siufofoga o le na fetalai mai ia te au. A, ae sao lelei a. O le a se mea le fai e le Atua e faatupu i lou soifua, a? E le o malamalama le isi tagata i le mea la e maua ai oe. Amene. A. E le malamalama le tagata ia te po o le a le mea lea e tupu ia te oe. Pe faafefea ona liliu lou soifua, e avea ma tagata o le Atua, ma le atalii ma le afafine o le Atua. E le i malamalama le tagata, na o oe lava lea e te malamalama ma le Atua. A. E lagi se tagata faapea, e, a kenge e o faavalevalea. A. A o le tama e o faavalevalea. O le mea ae galo ia te oe, e leai. A. Na o le Atua ma oe lea e te malamalama i le plan a le Atua. Na faatonu ai oe le Atua e te alu e a? Faataunuu. A. Mea uma la tatou te gaugau i ai i le taimi tatou te le i iloa le a, taimi e le i, e le i tago ai le Atua i o tatou tagata e liliu o tatou tagata. La e faapea tagata o tatou le a, ae le iloa leai. Tatou te fiu e toe fai o tatou loto, tatou te magagao, tatou te o e faatino le mea lea tatou te loto ai, ua liliu e le Atua. Amen. A, ua le mafai ona e toe alu e toe faaauau le mea lea na e loto lava oe ia e fai. E le mafai ona e toe laasia le mea lea na e manao e te alu e faatino. Aisea? Leaga foi lea ua pai Iesu, lea ua pai le Atua i o tatou tagata. A, po o le a la o tatou olaga ua i ai, po o a ituaiga mea ua oo i o tatou tagata, e le mafai ona tatou a, na tatou o ese mai le Atua. Aisea? Vagana la le tagata, a o taua la le mea lea taua le leusikai, o le tagata fouvale. Amene. A, o le tagata fouvale ma le tagata e a'a i tui. A, o le tagata e a'a i tui. Fai mai a'a i tui o le se mea le o se tagata e le e e le manao e koo i lalo, a, e manao e alu e sosofa se mea leaga ke gagavae atu e, a, e ke gagavae atu le mea e oti ai ma le mea ae la e manao ai, a, se Faafaigofie faapena. A. Ia faamalamalama e le Atua ia te oe lena. Fai mai le mea e ofo ai, e talanoa na ia ma, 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 ma le Atua, a, ae le o malamalama ai isi tagata. E le o iloa foi e tagata le mea lea e tupu iā Saulo, na o Saulo lava ma le Atua lea ua faafesagai. A. Fai mai la ia lea, ona ou fai atu ai lea i le Alii e, o le a se mea ou te faia? Manaia le taliga tali ai Saulo, a, le Alii e, o le a ea se mea ou te faia? A. Mai na vaai ai latou o e sa faatasi ma au i le malamalama, ae le i lagona e latou le siufofoga o le na fetalai mai ia te au. Amene. A. Ona fetalai mai ia te au, ona ofai atu ai lea le Alii e, o le a se mea ou te faia? A. O le fesili lea ua fesili ai le tamaloa o Saulo. Le Alii e, o le a se mea ou te faia? O le a mea e te manao ou te faatino? O le a se plan mo a ua e faia i lou, so, lou olaga? Amen. A. Fai mai lea o le Atua, a, ona fetalai atu lea o le Alii ia te ia, tulai ia ina alu i Tamaseko, a, o le a tuuina atu ai ia te oe ni mea uma lava na fuafuaina e te faia. Ua le mafai ona ou pupula, ma faauka ia i le taimi, a, malie foi mea o a le polokalame a le Atua. Ua foi ngā kai o Saulo ua le mafai ngā pupula le malamalama. Ma koe matautia le malamalama a e le mafai ni tatou vaai i le Atua. Amene a. E le mafai ni tatou vaai i le Atua leaga e matuai susulu le a. E matuai taia e leaga o tatou maka aua lea tatou te faitau a le upu a le Atua mai a e le mafai na tatou vaai i le Atua leaga e matautia. Amene a. Auga le mea nga le na taia ai ka ia Saulo. Nga fai mai ai Saulo, a, mai ua le pupula ona mata, aisea? Leaga o le ua, ua vaai le, a, le matautia o le malamalama o le Atua. Ua iga na lagona ai e Saulo lona loto faamaulalo le ga laina fai mai, mai le Alii e, a, o ai ea oe? A, o ai ea oe? A la ua tali Iesu, a, O au o Iesu le Nasareta ua e sauā mai ai. A, ona vaai ai latou, mai la ia, ona fesili atu lea o le, o le alii ia, ona fetalai atu lea o le alii ia te ia, Tulai ia ina alo i Tamaseko, o le a tuuina atu ai ia te oe i nā mea uma lava na fuafua e te faia. A, fai mai, na manao a le Atua se i toe tuu atu ai ia ia, a, se i toe ave i Tamaseko. Ave i ai se i oo i ai Paulo Saulo le mea na ala ai na fia oo i Tamaseko a na manao ai ia oo i ai o koe ave ai le Atua koe oo i Tamaseko le mea na alu i ana fuafuaga ma ana polokalame na alu e faatino a. Le alii e o tulai ia ina alu i Tamaseko le atu ina atu ai ia te oe i nā mea uma lava na fuafuaina e te faia. Ua le mafai ona ou pupula ona o le susulu malosi o le malamalama ona taitaiina lea o au e i latou o e na faatasi ma au ma ua oo atu i ai i Tamaseko. O le isi tagata e igoa ia Anania, mea tonu lena na ala manao le Atua e toe ave a ia a ave le tamaloa o Anania o le tagata lea o le auauna o lo o faapea ona galue i totonu o le mea lea na alu le tamaloa nei o ai o Saulo e alu e aumai ia a ia tagata o le Atua po o le fanau a le Atua i o i Tamaseko. E aumai e matua i faasala ma aumai e a e noanoatia ma Na ku aku i le falepuipui. E oi se a mea lona uiga e faasioki. A, se i tulou le faafogafoga. Ae fai mai ia, a, mai le isi tagata e igoa ia Anania, o le tagata faamaoni e tusa ma le Tulafono, ua tauleleia foi o ia e tagata Iutaia uma o lo o mau ai i Tamaseko. Na sau o ia ia te au, ua tu mai i ou tafatafa ma fai mai, Lou uso e Saulo, inā toe pupula ia. Ona ou toe pupula ai lea, lava itulā, ma iloa atu ai o ia, a, ma iloa atu ai o ia, Amene. Mai o ia, ua tofia oe e le Atua o tatou Tama, ia e iloa lona finagalo, ma e vaaia le a, le e amiotonu, ma ia e faalogo atu i lona siufofoga. O lea ua oo ia Anania, a, ia Anania, o le tagata e sao ma le amiotonu i totonu o le nuu o a, o Tamaseko, le na alu i ai e faasauā i ai, a lea ua toe a, toe laveaiina o ia i Tamaseko, a, leaga o le plan a le Atua e le iloa e le tagata. E le malamalama foi le tagata i le mea e oo i lona soifua. Vagana le agaga o le Atua e faapea ona a, faamalamalama ia te i tatou mea uma ma tatou malamalama ai i le mea la e finagalo i ai le Atua. A. Mai ona ou toe pupula ai lea, lava itulā ma iloa atu ai o ia. A, fai mai lea o le faatonuga, mai ua tofia oe e le Atua, e lo, a, e le Atua o tatou Tama, ia e iloa lona finagalo. Amene a. O lea ua tautala, o lea ua talanoa ma Anania, o le tagata o le auauna a le Atua a. Le fai mai, lea ua faailoa i ai e le Atua ia Anania, tau sao atu i ai ia Saulo a. Me ua tofia oe e le Atua, o tatou Tama ia e iloa lona finagalo, ma e vaaia le e amiotonu. Amene. A. Ma ia e faalogo atu i lona siufofoga. Mai aua la ne e toe move se move pei ona e masani ai a. A o le taimi nei, afai e ke fia ola umi, afai e ke manao e a, ia e faalogo i le siufofoga o le Atua. Ia e iloa le mea ua fetalai atu ai le Atua ia te oe a. E ao la ona tatou a, e ao ona tatou usitai. E ao ona e usitai, leaga o le taimi e te le usitai ai, ia talofa e a, e o le a tatou, e le gata ia Saulo, a, e le gata ia Paulo, a o tatou uma a ea. Aua ne i o tatou faapea tatou ia e le o sisila le Atua i mea tatou te faia. Alalaga i taimi uma, alalaga i taimi uma. Aleluia, aleluia. Osana, Osana. Aua la ne i faapea oe ia, a, a uma mai mafutaga ma mea uma tatou te o i ai, ona e alu lea sese le mea e te alu i ai, a. Ia, faapea oe le o a, e le o iloa oe le Atua. La e silafia e le Atua mea uma. O lou alu i luma ma lou sau i tua, o lou alu i autafa ma lou a. Aua e ke manatu faatauvaa i lou soifua auauna i le Atua. Amene a. Aua ne i faaaogaseseina lou soifua ma lou olaga, tatou te tuuigagau ai fua i mea a le tino, ma tatou toe moomoo atu i mea na tatou o mai ai, e leai ma se lumanai, e leai ma se tauleleia, na o le tauvalea ma le faalumaina. A, ae fai mai a, fai mai a, faalogo i le siufofoga o le Atua, na ua fetalai ia te oe. 20 faalogo foi oe a, i le finagalo o le Atua lea na fetalai ia te oe. Tatou faalogo uma lava tatou uma ua tatou iloa lea, le matautia o le Atua a. Taofi mai tatou i mea na silafia e le Atua. A, o le agasala le mea lea tatou te faia. E leai ma se mea ka lelei tatou te e tupu mai ia tatou. Ae manao le Atua, feliuaiga lou soifua leaga ina ia avea oe ma tagata a fai mo ona atalii ma ona fafine. Ke iloa o le gaugau ia o le Atua ia tatou. E oo foi ia te au ia ke iloa e au o au o le pele a le Atua. O au o le pele a le Atua a. Talia outou ma se tou faamasinoga, talia outou ma le tou a, ma le tou tusi mai o le lima ia te au a ia. O au o le pele a le Atua a. Tatou uma a, pele a le Atua. E le tuulafoaiina i tatou e le Atua pe fai mai o a ituaiga mea e oo iā tatou, po o a faafitauli, o a kiga, o a faigata, o le a lotoa o le tagata ma le a, e tago lava le Atua, tago i lou loto, a, e pai i lou loto. Amene. E te fiu lava e toe fai ni au auala ma ni mea uma e te manao i ai, e le mafai ona tatou toe faatino mea ia tatou te a. Ona aisea? Ona o lea ua, ua fetalai le Atua. Fai mai a, ua tofia oe e le Atua tatou, Ua tofia oe e le Atua o tatou Tama ia e iloa lona finagalo, ma e vaai i le, ma e vaaia le e amiotonu, ma ia e faalogo atu i lona siufofoga. O lea ua tautala sao ai ai Anania, a, mai Sau, Paulo, Saulo, a, ia e faaikeke ia te oe. Faaikeke leaga ua fetalai le Atua ia te oe, e manao ia le Atua, e tofia oe e fai ma, a, a, e faia lona finagalo. Ua tatou iloa la, a, a Paulo lele ua avea ma, a, ma aposetolo. Paulo lele ua avea ma aposetolo. Amen. A, le muamua Korinito lona mataupu muamua. Muamua Korinito ia, a, tatou ako e le muamua Korinito lona mataupu muamua. A, o lona fuaiupu e. Muamua Korinito lona mataupu muamua. E ka viia le Atua. Muamua le Korinito. E, ka le iloa foi le mea ua tua i Korinito po o luma ia po o tua. Muamua Korinito le mataupu muamua a. Fai mai o le tusi muamua a Paulo i le Ekalesia i Korinito sa tusiaina ia taumafai e fofo ai nisi o faafitauli sa aliali mai i totonu o le Ekalesia, aemaise le mataupu tau i le faatuatua ma le olaga faakerisiano. Ah, oh God. Ua tatou vaai ai le feliuaiga i le Atua o le soifua o Saulo. Ah, feliuaina avea ma Paulo fai mai loa ia, ah, o lea ua taumafai le, ah, taumafai e fofo ai nisi o faafitauli sa aliali mai i totonu o le Ekalesia. Le Ekalesia lea na saua i ai le tamaloa. Ah, le Ekalesia lea na fai ma, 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 ma A, sa fai ma mea e le fiafia i ai ia Saulo. Sa fai ma mea na le manatu i ai Saulo e manao e alu e fai lona, lona poto ma lona atamai. Ae ke iloa oe, o le taimi e aoai ai oe le Atua faamaulalo. A, taimi e aoai ai tatou e le Atua faamaulalo. Aua le aoai tatou ae ae ke manao lava oe ke alu ae ke a leai faamaulalo. Taimi e aoai ai tatou e le Atua ia gata i ina lou manao i mea e tatau ona faatino a faamaulalo o tatou loto i le Atua ma toe vaavaai i le Atua i le isi faasinomaga o le soifua ma le olaga e ao ona tatou auauna ai a. Fai mai o lea ua tago le tamaloa mai a sa ia tusia ina ia taumafai e fofo ai nisi o faafitauli sa aliali mai i totonu o Ekalesia, aemaise le mataupu tau le faatuatua ma le olaga faakerisiano. A! Vaai la i le matautia o le mea ua oo i ai le tamaloa o Paulo. A! Maua lelei tamaloa. O le tusi muamua a Paulo i le Ekalesia i Koriniso. A! Tusi muamua a tamaloa i totonu o le Ekalesia Koriniso. O le mafaufau lea ua iā Paulo, o mea sa leaga iā ia ma mea na taumafai e faatino e le fanau a le Atua. Lea fai mai loa ma taumafai ia e toe a fofo faafitauli. Ke iloa la ina ua ulufale ia, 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 ia Saulo i totonu o le aa galuega a le Atua. Sa avea mai o au o Paulo, na valaauina i le finagalo o le Atua e fai ma aposetolo a Iesu Keriso faatasi a ma isi ona uso a a Kerisiano, me ua fai i lakou na me o au o Paulo lea na valaauina i le finagalo. Valaau sao i ai le Atua le, a valaau sao i ai le Atua iā Saulo. Ma ka'u i ai le mea lea e manao i ai le Atua, a o ia o le aposetolo e alu e a, a e alu e tala'i lona finagalo. Amene. Tele o tagata e feliuaina e le Atua o latou a, o latou soifua ma o latou olaga le sau tonu le Afioga Paia a le Atua. Leaga e le i avea tatou i ni tagata amiotonu ma ni tagata lelei ma ni tagata kerisiano, a e ese lava olaga na omai ai. E leai lava ni tagata na ola na soifua mai seivagana la le taimi nei, a le taimi nei o le o le Agaga Paia, a aua o le taimi nei o le Agaga Paia lea ua tatou i ai, ua afio Iesu i le lagi, e mai Iesu i lona ausoo, faatalitali, nonofo ai pea i ina e faatalitali, a seiloga lava ua, a seiloga lava ua tupu mai le mea na fetalai ai lou tama ia te outou, a ia ona toa tou lea o toa tou, a ua fai mai Iesu faatali ai i ina. E sili atu lea o le a auiga mai e le Agaga Paia lea, a Ae se i alu ese, ae se i gaioi le Agaga Paia. Lea la ua tatou i ai i le taimi o le Agaga Paia, a o i la lea ua tatou talitonu ai i mea fofaga a le Atua. E fuafuaina e le Atua mea uma mo oe le kerisiano, lona atalii, lona afafine, i tatou uma, a. Ke ofa se tagata laega ke le o lagona le upu a le Atua, e lauga ai pea le auauna e le Atua i le aso ma le aso, faasoa mai, a ka tilotilo atu i luga a upega tafailagi i le tele o ministry o lo o faapea ona ona a ona auauna i le upu a le Atua, oka e kupu ai loka olioli, kupu ai loka faafetai i le Atua, ua atili ai loka a le tumau ma mausali lota loto i le Atua. E i ai taimi e oo mai ai, e leai se taimi tagata e atoatoa, e i ai le taimi e oo mai ai le faavaivai, e i ai foi le taimi e oo mai foi nai lagona foi na, e i ai foi le taimi e tau osooso ai foi le faitala i isi taimi ma faamaualuga a ia. Ae na fai mai sia Paulo a, fai mai ua taumafai e fai se faa, e fofo ai faafitauli i totonu o le aiga o le Atua. O le tagata la mai o Paulo lea na valaauina i le finagalo o le Atua e fai ma aposetolo a Iesu Keriso faatasi ma Sosene lo tatou uso i le Ekalesia a le Atua i Korinito. O e ua valaauina ma faapaiaina iā Iesu Keriso, Atua ma tagata uma o e valaau i le suafa o lo tatou Alii, o Iesu Keriso i so o se mea o lo tatou Alii, o ia o lo tatou Alii foi. Ah. Kai kongu a kai kai e le upu a le Atua e le o se mea faaleaoga le tatou tautiga i le Atua. Aua ne i faamaimauina lou soifua ma lou ola, a i tatou ua valaauina i le, i le, i le, i le, i le galuega a le Atua, aua tatou te toe maimaua fua o tatou taimi tatou te tae mai ai, a mea a le tino ma le lalolagi. O a mea ua aoaoina ai tatou i totonu o Ekalesia o lo o tatou galulue ai, a tatou punouai. A, tatou faatino le finagalo o le Atua. Ae aua ne i tatou taumafai e liliu pe faasaseina le a, le aoaoga a le upu a le Atua i o tatou tagata, ae manaia le tatou a, a. O le mea foi lena, po o le a le fai mai o le tele o mea, po o le a lou fai mai e tiga lou loto i le a, ua matuai ou le iloa le mea o le a fai a. Ae a foi le igoa o le mea. Ae, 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 ae a foi le igoa o le mea. Pule lava fai mai le tele o taimi, e tele o taimi e uiga le attack ai ka tiapolo a. Pule lava lo ka faalogo kulo ka loko la pasai i fafo le ika ma le kiga. Ae e, e oo ai ka ika le ika a. Ae ka ke koe gofo māngaia ia le gofo i lalo mo sina 5 minute a. Tago e ku'u lou loko i le Atua. O a faafitauli tutupu mai, oe le tagata le ua a, aua ne i tatou faatahua fua le, a, le vaivai o le tagata. Ae gofo le lalo ku'u lou loko i le Atua ma le 5 minute. E ke iloa, e uma ifo, ua na o lou aka mai e koe faalogo atu le olioli la e koe puga mai totonu o lou loto a. O le olioli lena o le Atua. Amen. Leaga e le i faia i tatou e le Atua tatou te o e soona hua i le lalolagi a. Leai o le lalolagi ma mea tumu ai o a Ieova ia. O le atu laulau mai o nonofo ai a. E le i faia se tatou poto, e le i faia se tatou malosi. O le Atua soifua na ia faia mea uma mo oe ma au la, lona atalii ma lona afine, i tatou uma lava. O ka se Atua mai e saulo, e se awa e sauā mai faapena. A, a, e ou fai pea ka faamaualuga, fai mai e, a, ke le o lagona koa, faapea mai le agaga o le Atua. A se awa e faamaualuga e faapena. O ke le i faia oe e faamaualuga. Ai se awa e faapena ai lou ika, ai se awa faapena ai lou loko leaga. O ke le loko leaga leaga o faia oe ina ia e faama, ina ia o faamanuia ia te oe a. Ai se a mea ua e faikakala ai faapena. Faapena le agaga o le Atua. E le faapea o talanoa atu faapea a mea a. Leaga o mea lea ua aoaoina ai tatou fai mai ia, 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 ia le upu a Paulo a. Na ou taumafai sa tusi ina ia taumafai e fofo ai nisi o faafitauli sa aliali mai totonu o le Ekalesia. Amen. A, ko ngā mea ia. I o tangata uma na fefe iā Saulo, iā Saulo, a, ina ua liua la Saulo ave ma Paulo. A, kua pesta le au kerisiano Paulo, a, halu ka malo e alu e kālaʻi solo le finagalo o le Atua o fea se mea e fai. E o anga la, e kaʻikaʻiga la Paulo, a, e kaʻikaʻiga la Paulo e le agaga o le Atua. O fea e fekalai ai le Atua e o agai ai, e o. A, e le kuua le mea e tatau ona ia, leaga o le mea na ave e le Atua iā Saulo, iā Paulo, alu e tālaʻi, a, alu e tālaʻi lona finagalo, alu e molimau aku, e oo foi le mea na tupu ia te ia, alu e molimau, e avea le mea na tupu i lona soifua, e alu atu foi e molimau aku, a, e lagona e tagata mea uma o lo o faatino, a. Ia mea la na e lelei ai le tatou usitai i le upu a le Atua, ae aua ne i tatou usitai i o tatou lagona ma o tatou manatu. A ia, ae manaia le tatou vaavaai i le Atua ma polokalame a le Atua, ina ia i ai le agalelei o le Atua. A, ia, ou te talitonu le tatou faasoa lena i lenei vaega o le afiafi, o le tatou itulā, ia po o le tatou mea e tutupu i le soifuaga ma le olaga, ma le, a, ka ua tatou o ese mai mea leaga o le tino, o tatou o ese mai mea uma na tatou fiafia i ai, ia ua suia i tatou o le a, o oe ma le atalii o le afafine o le Atua, a, o oe ma au o le fanau a le Atua, o le atalii o le Atua, o le afafine o le Atua, pe a tatou lagona le siufofoga o le Atua. E leai lava se isi e fia soga loko, pe a oo i le taimi e fetalai ai le Atua i lou soifua, ina ia faaaogaina o tatou tagata. A, ia viia le Atua i lenei vaega o le afiafi o talitonu ia ona o lea te iloa o lo o i ai nisi o polokalame o lo o agai mai. Ia o lea e le i uma, e le i tele lava mea ou te fia tautala i ai, ia leaga o tatou ia e manumanu i taimi ona o lo o i ai nisi o polokalame o lo o mulimuli mai, ina ia i ai le agalelei te i ua faasala ka ika. Ia, na ave foi lea ma lou lape i totonu o le polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia e faamanuia tele le Atua ia te oe. Tino Keriso, o ai lava se ua maua le avanoa faalogologo ai foi i lenei itulā e ala i le faasoaina o le testimony e po o mea e tutupu i le itulā o mea tutupu i le soifuaga ma le olaga. E leai e le faapea e te sau faasoa mai i ni ou faafitauli ma ni o a. Leai o le feliuaiga o le tatou le soifua ma le olaga e avea oe ma atalii ma fafine o le Atua. A ea, ia o se tatou polokalame lena, ia po o se faasoa foi lena i lenei vaega o le afiafi. Ia agalelei le Atua, fesoasoani atu le agaga o le Atua, faamalamalama atili lona finagalo e ala i le upu i lenei afiafi, ina ia toe timata ai o tatou olaga, ina ia faapea ona toe faatupulia pea lo tatou olioli ma tatou fiafia, tatou te auauna pea mo le Atua ma lona finagalo. Ia o le a faaiu tatou i se tatalo. Tama paia e lenei vaega o le aso. Faafetai lou faatasi mai, faafetai lau upu lenei afiafi Tama. Faafetai foi i avanoa lelei ua matou maua ua mafai ona matou faasoa ma tufa lou finagalo e ala foi lenei polokalame Tama, mea e tutupu i o matou olaga, a o matou i ai i le tino ma le feliuaiga mai o lo matou tagata e avea ma tagata o lou Malo. Talo i lau afio Tama faamanuia oe lo matou Atua i le faatonu o lenei polokalame, e le gata foi lea o au auauna ma faletua. Faamanuia foi lau afio i uo ma paaga o lenei polokalame lo matou Tama, matou faalogologo ma matou galulue faatasi e ala i le faasoaina o lou finagalo. Talo foi lau afio Tama, polokalame o faapea ona muliai mai lo matou Atua ia agalelei ia te i latou, faamanuia ia te i latou. Agaga Paia o lau afio ia faamanatu tapenaga a lau fanau Tama, ina ia iu ma le manuia polokalame o lenei foi aso, foi le viiga i lau afio tumau pea fata o vaa ia te i matou, ona o Iesu a matou ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Wow. Alofa atu aiga o le Atua.